Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Коронавирусы уавӕр республикӕйы фӕхуыздӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодтой оперативон штабы ӕмбырды. Ныртӕккӕ ковид-стационарты дзӕбӕх кӕнынц 800 адӕймагӕй фылдӕр. Фӕлтӕрджын ахуыргӕнджытӕ абоны бон куыд ӕмбӕлы, афтӕ бакуыстой сывӕллӕтты ӕмӕ ракодтам. Сывӕллӕттӕй нӕдӕр йӕ къах ничи скъуырдта, нӕдӕр цъӕрӕмыхст фӕци, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕдасдзинады тыххӕй Алайнаг гимназы ацыдысты ирвӕзынгӕнджыты ахуыртӕ. Зынгсирвӕзты рӕстӕг хи куыд дарын хъӕуы, уый ӕвдыстой практикӕйы хуызы. Ахуырты хатдзӕгты тыххӕй радзурдзыстӕм. Тынг ахсджиаг куыст бакодтой нӕ хъомылгӕнджытӕ, цӕмӕй ирон ӕвзаг, мадӕлон ӕвзаг сӕфт ма уа, уый тыххӕй ӕнтыстджын куыст кӕнынц рӕвдауӕндӕтты. Цӕгат Ирыстоны кадджын уавӕры схорзӕхджын кодтой конкурстӕ Иры фидӕны ӕмӕ аив дзырды дӕсныйы уӕлахиздзауты. Хуыздӕр архайджытӕ кады гӕххӕттытӕ райстой ахуырад ӕмӕ наукӕйы министры къухӕй. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады регионалон системӕтӕн ӕххуысӕн Уӕрӕсейы хицауад уӕлӕмхасӕн хуызы рахай кӕндзӕн ноджы 89 миллиард сомы. Сӕрмагонд бадзырд бафыста хицауады сӕрдар Михаил Мишустин. Фӕрӕзтӕ схардз кӕндзысты цӕрджытӕн медицинон ӕххуыс лӕвар бакӕныныл. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм ацы аз сӕрды ӕмӕ фӕззӕджы райдиан ацы хъуыддагӕн рахай кодтой 160 миллиард сомы. Михаил Мишустин ма куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ахӕм ӕххуысы руаджы регионты уагдӕттӕ кусдзысты ӕнӕкъуылымпытӕй. Средства пойдут прежде всего на лечение пациентов с ковидом. Для людей такая помощь останется бесплатной. И дальше будет предоставляться по полису ОМС во всех регионах страны. Подготовлено постановление правительства, которое продлевает упрощенный порядок ввоза и регистрации медицинских изделий, нужных для борьбы с коронавирусом. Он был введен в прошлом апреле и теперь будет действовать еще 3 года. Это позволит не допустить нехватки различных расходных материалов и тест-систем, средств индивидуальной защиты, аппаратов искусственной вентиляции легких. Всего около 450 наименований медицинских изделий. Уӕрӕсейы хицауад Цӕгат Ирыстонӕн арвитдзӕн 751 милуан сомӕй фылдӕр ӕртӕ азӕй авд азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕтты фиддонтӕн. Ӕмткӕй райсгӕйӕ регионтӕ райсдзысты 6 миллиард сомы. Сӕрмагонд бардзырд бафыста Михаил Мишустин. Ӕрвылмӕйон фиддонты тыххӕй Владимир Путин указ бафыста фарон. Снысан сӕ кӕнынц ӕххуысцух бинонтӕн. Бӕстӕйы разамонӕг бабар кодта бинонты номӕй-номмӕ иртасын. Ацы аз фиддонты фӕткмӕ бахастой ивддзинӕдтӕ. Ныр бинонтӕн сӕ уавӕрмӕ гӕсгӕ снысан кӕнӕн ис сывӕллонӕн регионы цӕрынӕн ӕппынкъаддӕр ӕхцайы бӕрцӕн йӕ 5%-ӕй 100% онг. Фиддонты тыххӕй курдиат бадӕттӕн ис паддзахадон лӕггӕдты порталы, бирӕвӕрсыг центры ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады органты. Республикӕйы ковид-стационарты ис 874 пациенты. Рынчындӕтты ис 1108 бынаты. Уыдонӕй 400 сты уӕгъд. Уый тыххӕй оперативон штаб ӕмбырды фехъусын кодта Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады управленийы регионалон хайады разамонӕг Ольга Давыдова. Коронавирусы фӕстӕ реабилитаци санаториты Ирыстоны ӕмӕ Нӕзы къохы цӕуынц 65 адӕймаджы. Ӕмбырды ма ӕрдзырдтой сывӕллӕтты хсӕн коронавирусы уавӕрыл. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 42 пациенты. Уӕззау уавӕры цы дыууӕ сывӕллоны уыдысты, уыдон дӕр хуыздӕр кӕнынц. Ковиды дӕппӕтӕй рабӕрӕг 208 сывӕллонмӕ. Республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй кӕд ковидимӕ баст уавӕр регионы фӕхуыздӕр, уӕддӕр йӕ ныхмӕ мадзӕлттӕ дарддӕр ӕххӕст кӕнын хъӕуы. Ситуация стабилизировалась, но это не повод расслабляться, еще раз повторюсь нам всем. Поэтому необходимо проводить тестирование населения, необходимо продолжать, значит, разъяснительную работу по вакцинации, необходимо также обратить особое внимание на лиц старше 60 лет. И все те поручения, которые были даны на прошлом оперативном штабе, прошу взять во внимание. Донгонд ӕмӕ газхуыз туаггуыры хӕрзхъӕддзинад сбӕрӕг кодтой. Республикӕйы 13 рынчындоны уыд сӕрмагонд басгӕрст. Ахӕм хӕс Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынадмӕ цӕстдарды цӕгатирыстойнаг управленийы размӕ сӕвӕрдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Ныридӕгӕн мобилон лаборатори туаггуыр сбӕрӕг кодта Мӕздӕджы ӕмӕ Елхоты рынчындӕтты. Экспертты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ туаггуыр ӕппӕт домӕнтӕн дӕр дзуапп дӕтты. Бӕрӕгӕй кӕнынц дыууӕ ӕууӕлмӕ гӕсгӕ. Сбӕлвырд кӕнынц туаггуыры процент, стӕй дзы хъуамӕ ма уа ӕндӕр газы хуызтӕ метан, ӕвзалы туаг ӕмӕ сыгъдхъӕстӕ газ. Уыцы ӕппӕт миниуджытӕ та бӕрӕг кӕны сӕрмагонд кусӕнгарз газы хроматограф, зӕгъгӕ. Афтӕмӕй туаггуыры хӕрзхъӕддзинады бӕрӕггӕнӕн сбӕрӕг вӕййы цалдӕр сахаты фӕстӕ. Ежемесячно проводится. Алы мӕй дӕр медицинон куыстуӕтты нысангонд ис ахӕм сӕрмагонд ӕркаст, куыд донгонд, афтӕ газхуыз туаггуыры хӕрзхъӕддзинад сбӕрӕг кӕнынӕн. Ныртӕккӕ нӕ рынчындӕтты цы туаггуырӕй пайда кӕнынц, уый дзуапп дӕтты ӕппӕт домӕнтӕн дӕр. Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ сбӕрӕг кодтой, Дзӕуджыхъӕуы 40-ӕм скъолайы зынгсирвӕзт кӕй аххосӕй ӕрцыд, уый. Уый разынд ахуырадон уагдоны завхоз. Йӕ аххосыл басаст, йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм ӕбуалгъы ми бакодта, йе мкусджытӕ иумӕ кӕй смӕсты, уый тыххӕй. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм, 3 декабры скъолайы асинты бын сӕвзӕргӕ зынг апарахат ахуырадон объектыл. Хуыцау хорз ӕмӕ никӕй бахъыгдардта. Ныр 1965 азы гуырд нӕлгоймагӕн тӕссаг у ахӕстоны 5 азы фӕбадынӕй. За что задержали? Поджег мусор под лестничным маршем. Где? В школе 48. Несколько раз предупреждал уборщицу, чтобы она убрала. Она не убрала этот мусор. И я его тогда поджег. Вы понимаете, что вы создавали тем самым угрозу для жизни, для здоровья людей? Понимаю. Дзӕуджыхъӕуы бындурон цалцӕджы фӕстӕ срӕвдз сты трамвайы фӕндӕгтӕ. Абон сын сӕрмагондӕй сбӕрӕг кодтой сӕ цӕттӕдзинад. Линитӕ райдианӕй кӕронмӕ баивтой Сабырдзинады проспекты. Ацы маршрутыл трамвайтӕ 2 афӕдзӕй фылдӕр нӕ цыдысты. Райсом горӕты уынгтӕм рахиздзысты фӕткмӕ гӕсгӕ. Лӕггад кӕндзысты инӕлар Плиты Иссӕйы уынгӕй, Штыбайы фӕзӕй Къостайы проспектмӕ ӕмӕ Кировы уынджы Сабырдзинады проспектӕй ӕфсӕнвӕндаг вокзалмӕ. Сейчас происходит технический прогон трамвая, то есть корректируется контактная сеть, рельсовое покрытие, и с завтрашнего дня уже полностью будет восстановлено трамвайное движение по городу Владикавказ. Мы очень долго ждали и очень рады этому. Хорошо, хорошо все сделали. Надеюсь, дальше тоже будет так хорошо, и так хорошо будем ездить. Алайнаг гимназы ацыдысты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады ахуыртӕ. Ирвӕзынгӕнджытӕ та радон хатт фӕлтӕрдтой сӕ дӕсныдзинад зынгсирвӕзты рӕстӕг архайгӕйӕ. Ӕрхъуыдыгонд цаумӕ гӕсгӕ зынгсирвӕзт ӕрцыд ахуыргӕнӕндоны чиныгдоны. Куыд сӕххӕст кодтой ирвӕзынгӕнджытӕ сӕ размӕ вӕрд хӕс, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ход 3 единицы. К выполнению мероприятия приступить. 3 минутмӕ зынгхуыссынгӕнӕн хӕдтулгӕ балӕууыд хъӕугӕ бынаты. Ӕрхъуыдыгонд цаумӕ гӕсгӕ Алайнаг гимназы чиныгдоны ӕрцыд зынгсирвӕзт. Ахӕм уавӕры зынгхуыссынгӕнджытӕн хъуыды кӕнынмӕ рӕстӕг нӕ вӕййы, фӕхъӕуы сӕ ӕвӕстиатӕй сӕ куыст бакӕнын. Ис афтӕ зӕгъӕн, ӕмӕ сывӕллӕтты цард ис сӕ къухты. Сӕрмагонд зонындзинӕдтӕ хъуамӕ уа ахуыргӕнджытӕм дӕр. Педагогты фыццаджыдӕр хъӕуы сывӕллӕтты басабыр кӕнын, ссарын ӕдас бынат ӕмӕ уырдӕм ракӕнын скъоладзауты. Цӕмӕй зынгхуыссынгӕнджытӕн сӕ хӕс фӕзындӕр кӕной, уый тыххӕй ахуырты рауад ахӕм цау дӕр, цыма 2 сывӕллонӕн ӕддӕмӕ рацӕуын нӕ бантыст. Ома сӕ бахъыгдардта бӕстыхайы фӕздӕг кӕй апарахат, уый. Ирвӕзынгӕнджытӕ сабиты ӕддӕмӕ ракодтой, сӕ хӕс сӕххӕст кодтой иттӕг хорз. Зынгсирвӕзт хуыссынгонд ӕрцыд, сывӕллӕттӕй хъыгдард ничи баййӕфта. Ныр та дыккаг хай ирвӕзынгӕнӕн операцийӕн хатдзӕгтӕ скӕнын. Мӕ бон зӕгъын у, ам цы ахуыргӕнджытӕ кусы, уыдон ӕрвылаз хӕцы куыстӕй сӕхи иуварс нӕ кӕнынц, ӕмӕ фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджытӕ абоны бон куыд ӕмбӕлы, афтӕ бакуыстой сывӕллӕтты ӕддӕмӕ ракодтам. Сывӕллӕттӕй нӕдӕр йӕ къах ничи скъуырдта, нӕдӕр цъӕрӕмыхст фӕци, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Хорздзинадӕй ма дзы ис ацы ахуырты уый, ӕмӕ ӕрыгон фӕлтӕр ахуыргӕнджыты фӕлтӕр чи сты, уыдон дӕр ахӕм куысты мидӕг бӕлвырддӕр базонынц, ахӕм зын уавӕры хи дарын куыд хъӕуы, стӕй сывӕллӕтты раз ӕрлӕугӕйӕ, сывӕллӕттимӕ куыд бакусын хъӕуы, уый. Ахуырты архайджытӕ се ппӕт дӕр тынг хорз бакуыстой, архайдтой сӕрмагонд амынддзинӕдтӕм гӕсгӕ. Алайнаг гимназы фӕлтӕрдтой практикон зонындзинӕдтӕ, стӕй зынгсирвӕзты рӕстӕг иумӕйаг архайд. Для того, чтобы люди не поддавались панике, они должны четко знать и понимать, что им необходимо делать. Поэтому здесь и вопрос и теоретической подготовки персонала, и школьников, ну и, конечно же, вопрос практической отработки. Если вопросы все будут отработаны практически, то думаю, что в случае реальной ситуации, дай бог, чтобы она никогда не произошла, также никакой паники не будет и быть не должно, и все будут действовать организованно и слаженно. Ныридӕгӕн Цӕгат Ирыстоны арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд фӕтк ахӕм ахуыртӕ аразын республикӕйы скъолаты. Сӕ сӕйраг хӕс та у афойнадыл ӕмӕ ӕнӕкъуылымпытӕй адӕмы ирвӕзын кӕнын базонын. Гугкаты Иринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджыты хӕстон цауты тыххӕй базонын Уӕрӕсейы хъӕбатырты боны агъоммӕ Цӕгат Ирыстоны скъолаты ацыдысты лӕгдзинады уроктӕ. Уӕрӕсейы хъӕбатыртӕ, уыимӕ ветерантӕ скъоладзаутӕн фӕхай кодтой сӕ фӕлтӕрддзинадӕй. Мадзалы сӕйраг хӕс – истори ма рох кӕнын. Сывӕллӕттӕ цымыдисӕй хъусынц хӕстон таурӕгътӕм. Уазджытӕ, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджытӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы хъӕбатыртӕ. Хӕстон цауды архайджытӕ сабитӕн радзырдтой се нкъарӕнтӕ, мысинӕгтӕ ӕмӕ цардвӕндаджы тыххӕй. Ахӕм фембӕлдтытӕ скъоладзауты ныхӕстӕм гӕсгӕ сты ахсджиаг. Ӕмбарынц ӕй, йӕ истори чи нӕ зоны, уымӕн йӕ фидӕн дӕр зӕрдӕхсаинаг кӕй у, уый. Лично мне, конечно же, интересно встречаться с такими людьми, когда мы общаемся с подобными людьми, когда они нам рассказывают различные истории. Это очень интересно и, по-моему, да, действительно, такие встречи нужны. Хъӕбатырдзинады урок сбастой Фыдыбӕстӕйы хъӕбатырты бонимӕ. Мадзаларазджытӕ Сывӕллӕтты сфӕлдыстады республикон галуан, ветеранты совет ӕмӕ организаци «Боевое братство». Фембӕлдтытӕ аразынц ӕрвылаз. Сӕ сӕйраг нысан – историон цауты рцыд ма рох кӕнын. Это пример для подрастающего поколения, для того, чтобы подростки не забывали о Великой Отечественной войне. Каждый раз у ребят это вызывает большой живой интерес, они охотно, с радостью принимают участие сами, тоже готовят какие-то выступления. Акцийы фӕлгӕты сабиты базонгӕ кодтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты тыххӕй документалон ӕмӕ аивадон кинонывтимӕ. Ӕнӕмӕнг хъуыддаг, хӕст йӕхи цӕстӕй чи федта, уыдонимӕ аныхас кӕнын. Хъӕбатырдзинады уроктӕ уыцы иу рӕстӕг цыдысты Дзӕуджыхъӕуы цалдӕр скъолайы. Сабиты раст хъомыладӕн мадзал арӕзт цӕудзӕн фидӕны дӕр. Брытъиаты Феликс, Томайты Алан, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Таджикистанӕй Цӕгат Ирыстонмӕ Уататы Бибойы номыр мысынмӕ республикӕмӕ ссыдысты культурӕйы кусджытӕ, театр ӕмӕ кинойы актертӕ. Таджикистаны Бибойӕн стыр аргъ кӕнынц. Йӕ фӕлгонцтыл схъомыл цалдӕр фӕлтӕры. Нӕ зындгонд ӕмзӕххонӕн йӕ хъысмӕт Таджикистанимӕ баст уыд 1965 азӕй фӕстӕмӕ. Уыцы рӕстӕг иу ӕрымысыд зӕрдиагӕй. Сфӕлдыстадон трилоги «Сказание Рустаме» Рустамы ролы тыххӕй Уататы Бибо Панамӕйы кинофестивалы райста преми «Нӕлгоймаджы хуыздӕр ролы тыххӕй». 1966 азы Астӕуккаг Азимӕ Казахстаны кинофестивалы дӕр Уататы Бибойы фӕнысан кодтой премийӕ. Это история. Вот эти фильмы, они на устах, они уже в современно, на сегодняшний день они уже сдублированы на родной язык, на таджикский язык. Раньше в подлиннике они были на русском языке в советское время. Поэтому фильмы, память о нем, пока мы смотрим картины с участием Бибо Ватаева, я думаю, он всегда с нами, он в наших сердцах, и мы очень его любим. И опять же повторюсь, что сегодня для нас это очень значимая и очень важная, ответственная некая миссия. Цӕгат Ирыстоны кадджын уавӕры схорзӕхджын кодтой конкурстӕ Иры фидӕн ӕмӕ аив дзырды дӕсны уӕлахиздзауты. Хуыздӕр скъоладзаутӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕтты хъомылгӕнинӕгтӕ, стӕй техникумты ӕмӕ колледжты студенттӕ кады гӕххӕттӕ райстой ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕйы къухӕй. Сӕ курдиат лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ ӕвдыстой алыгъуызон номинациты. Дыууӕ ерысы дӕр арӕзт уыдысты Хетӕгкаты Къостайы райгуырды 162 азы бонмӕ. Хетӕгкаты Къостайы райгуырды бонмӕ ацы сабитӕ сӕхи цӕттӕ кӕнын райдыдтой рагацау. Дызӕрдыггаг нӕу, алкӕй дӕр сӕ кӕй фӕндыд куыд хуыздӕрӕй равдисын адӕмон поэтмӕ йӕ уарзондзинад. Алы аз дӕр ацы бӕрӕгбоны кадӕн республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад расиды алыхуызон ӕркӕстытӕм. Сӕ иу Иры фидӕн. Ирыстоны аив дзырды чысыл дӕснытӕ сӕ арӕхстдзинад равдисынц куыд ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсынӕй, афтӕ алыхуызон равдыстыты дӕр. Бацӕттӕ сын кодтам кады гӕххӕттытӕ, рӕвдауӕндӕтты хъомылгӕнинӕгтӕн зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ, иууылдӕр сты ирондзинадимӕ, ирон ӕгъдауимӕ баст, цӕмӕй сывӕллӕттӕн цымыдисаг уа къорды дӕр семӕ уыцы хъазӕнтӕй хъазын. Стӕй уӕд ирон аив дзырды дӕсныйы фыццаг бынат чи бацахста ӕмӕ гран-при чи райста, уыдон та схорзӕхджын кӕндзыстӕм ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Сывӕллоны йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ мадӕлон ӕвзагыл ӕнувыд кӕнын. Ацы хӕс рӕвдауӕндӕтты хъомылгӕнинӕгтӕ нымайынц сӕйрагдӕрыл, разӕнгардӕй архайынц ӕркастыты. Тынг ахсджиаг куыст бакодтой нӕ хъомылгӕнджытӕ, цӕмӕй ирон ӕвзаг, мадӕлон ӕвзаг сӕфт ма уа, уый тыххӕй ӕнтыстджын куыст кӕнынц рӕвдауӕндӕтты. Мах фӕнды, цӕмӕй ма уыцы куыст дарддӕр дӕр бинонты хсӕн уа, ныййарджыты хсӕн, цӕмӕй рӕвдауӕндоны фӕстӕ куы бацӕуа гыццыл саби, уӕд хӕдзары дӕр хъуса мадӕлон ӕвзаджы хъӕлӕс. Мах ууыл кусӕм, архайӕм, нӕ конкурстӕ дӕр, нӕ равдысттӕ дӕр алы хатт дӕр нӕ фӕнды, цӕмӕй ӕргом ӕздахой ныййарджытӕ, курӕм сӕ бинонты. Конкурсы сӕйраг нысан у сывӕллӕтты зӕрдӕты гуырын кӕнын уарзондзинад мадӕлон ӕвзагмӕ. Ӕркаст архайджыты бӕрц ацы аз дыууӕ хатты фӕфылдӕр. Бацархайдтой дзы скъоладзаутӕ дӕр. Домӕнтӕ фӕкарздӕр сты. Аив дзырды дӕсныйы нын уыдис дыууӕ номинацийы. Фыццаг номинацийы ацы азӕй фӕзындӕр кодтам ӕмӕ скодтам афтӕ: хи фысты ӕмдзӕвгӕ Къостайы тыххӕй. Ома Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕй нӕ, фӕлӕ ӕнӕмӕнг хъуамӕ сывӕллӕттӕ бацархайдтаиккой ӕмӕ нӕм ахӕм курдиатджын сывӕллӕттӕ дӕр ис ӕмӕ ныффыстаиккой ӕмдзӕвгӕ. Дыккаг номинаци та нын баст уыдис, ацы аз юбилей кӕмӕн ис, ахӕм фысджытимӕ. Ӕмӕ хъуамӕ сывӕллӕттӕ уыдоны сфӕлдыстадӕй бакастаиккой аив, рӕсугъд ӕмдзӕвгӕтӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, диссаджы ӕмдзӕвгӕтӕ равзӕрстой, зӕрдӕмӕдзӕугӕ сӕ бакастысты ӕмӕ сын жюрийы уӕнгтӕ аккаг аргъ скодтой. Республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Элла схорзӕхджын кодта ӕркастыты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призерты. Ӕркаст Иры фидӕны хатдзӕгтӕм гӕсгӕ кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ райстой ӕнудӕс адӕймаджы. 39-ӕй та ӕркаст аив дзырды дӕсныйы. Мадзаларазджытӕм фӕзынд фидӕны хъуыдытӕ дӕр. Фӕнды сӕ ацы конкурсы формат телеуынынады тыгъдадмӕ рахӕссын, цӕмӕй сабиты арӕхстдзинадӕн ӕвдисӕн канд жюрийы уӕнгтӕ ма уой, фӕлӕ ӕгас дзыллӕ дӕр. Калоты Дзерассӕ, Гӕззаты Зӕринӕ, Ирыстоны хабӕртты. Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтармӕ ис бӕллиц, фӕнды йӕ номдзыд футболист суӕвын. Зӕгъӕн ис ӕмӕ йӕм уӕндон къахдзӕфтӕ кӕны. Хуымарты Азӕмӕтыл цӕуы фараст азы. Цалдӕр азы дӕргъы архайы йӕ спортивон арӕхстдзинадыл. Ерысты ӕрыгон спортсмены банымадтой хуыздӕрыл. Йе нтыстдзинӕдтӕ ӕмӕ фидӕнмӕ фӕндты тыххӕй радзырдта не сфӕлдыстадон къордӕн. Хуымарты Азӕмӕт футболӕй хъазы цыппар азӕй фылдӕр. Кӕд лӕппуйыл нырма фараст азы цӕуы, уӕддӕр ныридӕгӕн йӕ къухы спортивон ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд. Ис ӕм сыгъзӕрин майдан, ерысты йӕ банымадтой хуыздӕр размӕбырсӕгыл. Пурти фыццаг хатт куы федта, уӕд ӕй абонмӕ ӕнӕ спортӕй Азӕмӕт йӕ цард нал уыны. Это лучший игрок детский турнир осени по футболу среди команд 2013 года. Это я занял лучшего игрока. Ӕрвылбон Азӕмӕт кусы йӕ арӕхстдзинадыл. Фыццаг скъолайы, стӕй уӕд футболон фӕзы. Командӕ Боруссия-имӕ лӕппу тренировкӕтӕ кӕны къуыри авд боны. Уӕдӕ скъолайы дӕр хорз ахуыр кӕны. Ӕвӕллайгӕйӕ архайы, цӕмӕй йӕ бӕллиц йӕ къухы бафта. Фӕнды йӕ футболы стыр бӕрзӕндтӕм схизын. Когда он изначально пришел, Фыццӕгты-иу куы рбацыд Азӕмӕт, уӕд мӕ бон афтӕ зӕгъын нӕу, ӕмӕ иннӕтӕй хуыздӕр у, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ӕвӕллайгӕ йӕ арӕхстдзинадыл кӕй кусы, уый руаджы фондз хуыздӕр спортсмены хсӕн у ныртӕккӕ. Дисциплинӕйы фӕдыл ын никуы бахъӕуы ницы дзурын. Мӕнмӕ гӕсгӕ, сывӕллонмӕ курдиат куы уа, уӕд уый фаг нӕу, хъуамӕ ӕппыныдзух уӕлдӕр кӕнай де мвӕзад. Азӕмӕт пуртиимӕ хорз арӕхсы. Академийы дӕр ӕм се ргом уымӕ гӕсгӕ раздӕхтой. Азӕмӕтӕн футбол сси йӕ царды нысан. Фараст азмӕ ӕрыгон спортсмен йӕхи гӕнӕнты сӕрты ахызт. Ӕнӕрлӕугӕйӕ пурти къахӕй ӕхсӕзсӕдӕ хатты сысхойы. Лӕппу спортивон ӕнтыстдзинӕдтӕм кӕй тырны, уый ӕхсызгон у йӕ фыдӕн дӕр. Ӕппыныдзух Азӕмӕтӕн ӕххуыс кӕны, алы тренировкӕ ӕмӕ ерыстӕм дӕр цӕуы йемӕ. Дызӕрдыг нӕ кӕны, йӕ бӕллиц йӕ къухы кӕй бафтдзӕн. Захотел тренироваться футболом. Я увидел, как играет Криштиану Роналду, я захотел заниматься футболом. Я никогда не устаю. Я хочу заниматься футболом каждую секунду. Я дружу со всеми, и мы как семья друг с другом общаемся хорошо. Йе спортивон ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй Хуымарты Азӕмӕт фыссы социалон хызӕгты дӕр. Йӕ интернет-сыфыл цы ӕрмӕг равӕры, уымӕ ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсынц мин адӕймагӕй фылдӕр. Азӕмӕт куыд зӕгъы, афтӕмӕй канд спортивон арӕхстдзинадыл кусын нӕ хъӕуы. Хъуамӕ де мгӕрттӕн дӕр уай дӕнцӕг, ныр та уал дарддӕр уӕндон къахдзӕфтӕй цӕуы йӕ бӕллицмӕ. Хуарцауты Алинӕ, Козаты Валерия, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ууыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон ТВ-ыл. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.